Zonnot maze dhoóñr bóli gorí thári Rosule nam lekí félaiye. Tuli aile bóli dóijjum de re, tui foillé yó Rosule toré nibógoi, añí foillé yó nibógoi. Kintu añí zodi bóli dóijji de re, fori zaigói, more Rosule no nibó, añí toré félai faillé more yó nibó. Buijjó né, no buzó né? Etolla bái, tar nam zettót Rosule lekí félaiye, abar tuli aile bóli dile, tui ekkená fori zaigói na, añí yó tor fua di jihadot zai fari fana. Alhamdulillah. Bái o dustó ar buzurgó, bóli dóijje de re bóle, ze fuar nam no lekí de bóle, nam lekí di taré félai diye, subhanallah. Etolla maze Rosule formar de, ó fua, tui yó zai faribi, alhamdulillah. Gura gura fuain de, hoçé zaibolla? Ye musolman. Guri guri gura gura fuaindor kurbani loi, juan ólor kurbani loi, murubbi ólor kurbani loi, Islam dormo lat fai de. Allah añáráre. Bái o dustó, bála wazot aiyó. Muaz edde Muawiz fua dunuwaye Abu Jehilare to mari félaiye buli hoiye. Bile kissa muktasar no, beggúne zano, Bodoror lorai mazé musolman zitte hoiye né óitte hoiye? Hozon ziyada mari félaiye? Ar hozon ziyada dóri félaiye? Lorai hótom ói giyé, musolman ziti giyé. Kafer ókkol ar gún dái ói. Dái baade Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor ekkán adorcó óisil de. Honó lorai mazé zitile Rosul yó mazé hotodin tákito, omboi campa óito. Bodoror zuddór mazé ziti baade sáhaba keram ókkol ek zaga zoma gorí Rosul sallam hoó de, sáhaba ókkol, ó mor ummot ókkol, Muaz edde Muawiz fua dunuwaye Abu Jehilare mari félaiye buli hoór. Abu Jehil forane asé né nai ekkená sai aiyó goi. E hoiré sáhaba keram ókkole zona goittó, ezzon zaito sar, Abu Jehilor hóbor saibolla. Ettone Rosule formar de, tuáñra zattú mone hoótte zai no fariba. Abu Jehil zinda asé né nai saibolla, forane asé né nai saibolla. Ó manúic zai fariba de, ze maincór bútore ek fúça dua dilor bútore borai nai, manúic íbattú za foribo. Abu Jehilor foran asé né hóbor saibolla hon zai faribi de? Borai nai dile maincóttu za foribo. E hoibo to sáhaba keram ókkol bekkún boiye. Kiyá? Ek fúça hoó de ek zorrare. Zorra mani buzó né? Ek balure hóittor issa gorí ek issare hoó de zorra. Ek fúça to borai nai buli añí kengori hoiyum. Buijjó né, no buzó? Botol ibát faní nai, hoór iri, uñth gile ekka gorí loi foribo. No né ki ze? Ebbe nai hoór iri, uñth gile ek fúça loi fore. Borai nai buli hoór iri, ek fúça gorí táile eka. E ó honi ki mon no gorer? Etún maze Rosule Abdullah bin Masudore hoó de, Abdullah bin Masud, tui thiya. Te, zaiyóre Abu Jehilor hóbor sai agoi. Tóile buzá zar de Abdullah bin Masudottu ki nai? Abdullah bin Masud giyé. Buijjó né, no buzó? Ónora no lore, no mati, fúno de, añáttu hotá hodún aizar goi diya. Fúrai di félai, mobile deri buijjó. Bái o dustó ar buzurgó, Abdullah bin Masud zar diya bóle, Abu Jehilottu bóle, وبه رمق، رواه البخاري. Abu Jehilottu bóle leng foran asé. Ki foran? Leng foran. Leng foran hoile buzó na? Leng foran. Leng foran hoó de sula dóri, zamani mazé ekটু abang gorí dóri. Enen gorí. Tamarer. Mati fare ekka ekka. Ettunot Abdullah bin Masud radiyallahu taala anhu zai Abu Jehilor sinar uore boiccé, cúndor gorí. Har uore boiccé? Sinar uore boi. Nobi holla de, Abu Jehillár saimor maze bóle furaiya dari. Abu Jehillár dari sai dóriyóre hoódde, "أأنت أبو جهل؟" فأخذ بلحيته وقال، "أأنت أبا جهل؟" Hé! Dari dóijje dóri Abdullah bin Masud hoódde, "Tui niki Abu Jehel? Tui niki Abu Jehel?" Abu Jehel bóle solla tuli hoódde, "Abdullah bin Masud, tui niki añáre maitto aiccós dé? Leng foran asé dé, yián haçi félai félai aiccós dé tui?" Thík asé, osubida nai. Abdullah bin Masud óilde Mokkar, Abu Jehil hoçiyar? Mato? Mokkar. Abu Jehil hoódde, "Tui yó Mokkar, añí yó Mokkar. Añár farella añáre mare de yián bout bála óiye." فلو غير عكار قتلني، رواه البخاري. Modinar manúic kéti goróiya, Modinar kéti goróiya e no mari, añár farella añáre mare de yián bout bála óiye, bout bála óiye. Ar ene bari abbi dil ar ki óibo re? No buzó de. En hoiyóre Abu Jehil ekka ekka hóraf né beci hóraf? Duniyar maze ókkolottu mara hóraf hon hoó sai de? Ferunna hóraf né Abu Jehil hóraf? Abu Jehil hóraf né Ferunna hóraf? Ferunna hoó de honnúa? Ferunna hoó de honnúa? Hudai dawa goijjé de Musa alaihissalamor zomanat, íba óilde ki? Ferun. Íte hóraf né náki Abu Jehil hóraf? Kiyá en hoilé tiya. Ferunnare zettór maze Allaye doriyat dufai félar. Ferunnare dufai de hoçé Allar? Doriyat. Doriyar maze zettór dufai félar. Ferunna golte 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 zettór maze eddur goilló ya, ettór maze Ferunna hoódde, "آمنت برب موسى وهارون." Harun edde Musa, Musa alaihissalam edde Harun alaihissalamor Allar uore añí iman ainlam. Hone hoódde? Ferunna. Hoddur goilló ora? Hoddur goilló ora? Hétun maze Jibril hoódde, "Hé, الآن وقد عصيت من قبل." Etodin fán "أنا ربكم الأعلى" hoiyére, ókkolottún bára Allah dhoóñr gua kuwalai, yabbe gólor goirar Musa edde Harunor Allar uore iman anodde, eta solbe na. Jibril alaihissalam bóle toratori doriyar tolattú fúñte mur dhoóñr sai loi, Ferunna dalat dóra diye guriyo. Ín no hoó zar. Ín hoibar thaim nai, asóror baade anbo dil no hoibo. Asóror baade? Iya Ferunna asóror baade óiye náki zuhuror baade? Hé, gólor go. Háir, aiyó, ín lamba ói zar goi de hotá. Eén hoitó somot diya, Ferunna last thaim ot óile ki ainto saiye? No mate ba. Allaye kobul no gorí diri. Ene iman ainto saiye né? No mate ba. Kintu Abu Jehillare be dari dóri Abdullah ibne Masud zettót haçi félara. Haçi félaibo ya. Ettór maze Abdullah ibne Masudore Abu Jehille hoódde bóle, "Abdullah ibne Masud, tui to añáre ehón haçi félaibi, no?" Hoódde, "Haçile añáttu ekkán corot asé." Ki hoór na? Hoódde ki? Ki hoór na? Hoó ki? Hoódde Abu Jehille hoódde, "Añáre tui haçibar cómot añár golar ín di no haçis, sinar ín di haçis." Hontí haçte bóle? Sinar ín di haçis. Mane ín di goru zorai uccór maze zodi, ín di zoraiya, gordana lamba óibo né baiththá óibo? Ín di zoraile ya? Baiththá óibo. Sinar ín di zoraile ya? Lamba óibo. Toi Abu Jehille Abdullah ibne Masudore hoódde, "Tui añáre zoraibar cómot añár gordana lamba táa fán haçis." Kiyá hoór na? Tuáñrar nobi Muhammode hoiyé de fúnni de. Kiyamotor maçor maze manúic bóle dhai dhai gorí uçíbo, sira sira gorí uçíbo. Ere soddaror dhai, mouloir dhai, amiror dhai, dhaktoror dhai, mastoror dhai, juwanor dhai, burar dhai, sira sira uçíbo. Ere soddaror dhai uggúa sira uçíbo. Ere soddaror dhai sira uçíbo de re. Kiyamotor maçor maze zar gordana beci lamba ówa, íbare hácor moidanor maincé dhoóñr soddar tháribo. Ei hísabe añár gordana ki táa fán haço dóile? No mate ba. Lamba táa fán haço dóile añí ki soddar diyam buzíbo? Dhoóñr soddar diyam buzíbo. Etolla añár gordana ki táa fán haçis? Íte moribar cómot gobdarai goré náki norom ór? Ferunna moribar cómot norom óiye náki gobdarai goijjé? Norom óiye. Abu Jehille moribar cómot ki gorér? Etolla Ferunna boro né náki bodmac, náki Abu Jehille bor bormac? No mate ba. Abu Jehille bodda bura bormac. Bottá, burá bormac. Ettór burá bormac ói baade yó, Abu Jehil zaimor maze ki asé? No mato. En hóraf manúic ói baade yó, ite zaimot ki asé? Dari asé. Yara moloi ókkol zaimot uddá nai dari. Ai. Ettór boro manúic, hóraf manúic ói baade ite zaimot ki? Dari. Yara daktoror zaimot dari asé na? Nai. Mastoror? Nai. Moloir? Nai. Amir sábor? Nai. Juwan ólor? Ar nai. Ene gorí munna uggwá fiyasor duar dór ekki. Kiyór duar dór? Fiyasor duar dór. Ene raikké dibe ki? Ibá style ne sunnot? Style. Eze? Style. Style. Style dari চলবে না। Dari rakón yián musolmanor morot fuaindólla cúndor ne kucúndor? Cúndor. اللحية زينة الرجال. Morot fuaindór sunnot óilde ki? Dari. Morot fuaindór cúndor óilde ki? Dari. Maiyafuaindór cúndor ki? Sul. Mogor ekkán hotá bái, lamba sulor biccác nai. Oi cer gadu ekka bal satara. Maiyafuaindór cúndor óilde ki rakón? Sul rakón, há cúndor? Morot fuaindór cúndor ki? Dari rakón. Europe country, foccím mullukor maze bóle age wa, agor zomanat ri. Maiyafuaindór hoódde bóle heddúr lamba lamba sul ín, Allah billah hoódde, hídin sul keittó. E sul ín asuri félaibolla bóli ek faba naijjol tel lage. E naijjol tel olla gorom ma hoijjó. Ha, edin na botol ainde hára kafurai félai zan go. Bou hoódde añí sul gorí besi félai di niki? Ite hoódde, "Tora besi félai ki niki?" Tor hoçé giyé fusár lodde abba. Ó háiri nani diye tolla hoódde hoçé giyé ri. Wallah billah ene maiyafua hoódde tuáñttú ene obiccar beci añár uore. Ene goittí tui hondin kene zaibo hoi no fari, hone hoódde. Bouwe hoi mattú ite hoódde, keén goribi de, keén goribi de na, tore divorce diyum de. Maiyafua tui te mati bóle, itte foñsar hañsar gor guccá uththé, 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 uththé. Allah billah hoódde, morotfua hoódde, are hoór mati sa. Hódar kosom mugot aiccé, hoi ma ehón. Ki aiccé hoódde mugot? No mato ba. Há, ibá hoódde, hoó goi uçá, dorhar nai. Tor eilla beça añár tháñi sailé duwá duwá zoribo. Itattú guccá beci uththé né hom uththé? Duwá logói tóile, ói, folna zi, Wad Ali zi, Nosima Hátun re. Wad Ali zi, Nosima Hátun re, thiañra fóñs de to, eto te lak za. Hoto lak dibole? Ya, maiyafua guli háiye né? Ho foijja biskol? Telak ho diba, ho foijja? Tin foijja biskol no niba, one, two, three. Ho foijja biskol? Tin foijja biskol háiye re maiyafua.